Ia, faatalofa atu lau faasausauga Samoa i lenei taeao, po o fea lava o e maimoa mai ai, so o se vaega o le lalolagi e faatalofa atu lau ala ata lenei o le Samoa Entertainment TV. Ma o le taeao nei o lo o faatasi ai o tatou sui i Mulinuu i le Fale Faamasino i Mulinuu. Aua o le so se tasi o aso faapitoa po o aso taua i le Tala Faasolopito o Samoa. O le aso lea o le a lauina ai le iuga o le faatautoga lea sa faia i le faleie. O ma o le aso na lea o le a tuuina mai ai faamasino ua ua uma i le vaiaso na tea atu nei ia le faamasinoga pe faamaonia pe faamaonia ia le tautoga lea sa faia e le FAST i le faleie i Mulinuu i se taimi ua mavae atu. Ia o lo o vaaia i le taeao nei le tumutumu o le mamalu o le atunuu i vaega faaupufai e lua o le HRPP faatasi ai ma le FAST. Tele o nisi o tatou news tuliloa luga o le tatou alaata nei, luga i le YouTube, Samoa Entertainment TV, ia faatasi ai foi la ma le tatou Facebook page le Samoa Entertainment TV. Ia mo le tele o tatou faamasinoga ma o le a toe tuuina atu ai ia le iuga o le taimi lava e maua mai le iuga o le faamasinoga i le taeao nei se taimi o lenei aso, ia ona faapena lea ona tuuina atu aua lau maimoa ia ma le faaiuga foi o le a i ai le tatou faigamalo. Ia tatalo pea ma tuu atu i le Atua ia faia pea lona finagalo mo le tatou atunuu o Samoa e mai le aso i le faaiuga o le a tuuina mai e le faamasino. Ae tulimatai mai pea ia tatou tala fou o tatou news e tuu atu i vaiaso taitasi i le iuga o tatou faamasinoga, ia aemaise lava le faamasinoga taua lea o le aso. Ia e faamoemoe ia le tatou ala atu o lo o maua le soifua laulelei o le paia ma le mamalu lasilasi o Samoa po o fea lava o lo o e maimoa ma tuliloa ai ia taualumaga foi o tatou faamasinoga mai le tatou atunuu i Samoa. Ia e manatua pea lau tatalo i so o se taimi, tatou tuu atu i le Atua, ia aua se manuia o lo o vaai ai nisi, ia, limoni, nisi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea ua agai mai, ia, o lo o vaai ai tua atu o le tatou ata, ia, la e faatalofa, ia, o le upu masani foi lea e faalogo soo ai, e taaalo lava tama a o le uso, ia, o vaega foi o polokiki. Lea ua agai mai ia le vaega lenei o le HRPP, agai atu i totonu o le faamasinoga. Ia mataulia foi la e i ai le Ofisa o Leoleo lea i luma atu i i, e le faatagaina a tatou telefoni, tuu uma a tatou telefoni i fafo, aua e le mafai ona faatagaina ia se mea pueata i totonu o le faamasinoga. Tuu uma la i luga i i, ia tuu ai ma lou suafa, tusi i lalo o le fasipepa. E te foi mai ai i totonu o le faamasinoga, ia toe piki lau telefoni ma agai atu i fafo, ia ae tatalo mai, tatou tatalo faatasi, ia i ai pea le Atua ma ia manuia ia laasaga ma fuafuaga. E le na o se Vaega Faaupufai ae mo Samoa atoa. Ia tatou feiloai se taimi e toe tuuina atu ai le faaiuga o le faamasinoga lenei. Ae liliu atu se tatou pese e faaiu ai lenei vaega o le tatou faasalalauga i le taeao mai Mulinuu, le aso 28 lenei o Iuni. Ia, alofa atu Samoa, tatou feiloai se taimi.